Всем привет! Я снова рада приветствовать вас в программе «Вкусный Дам до Кыргызстан». Мы в этом году видимся первый раз. С Новым годом вас, с новым счастьем! Если вы помните, в прошлом году мы специально ездили в Таласскую область, чтобы найти уникальные продукты и блюда этого региона. В этом году я решила продолжить говорить о Таласе, но уже в Бишкеке. Иностранные повара настолько вдохновились уникальностью таласской фасоли, что решили предложить нам, местным жителям, несколько новых блюд, для нас новых блюд, для приготовления которых используют именно нашу таласскую фасоль. Самый популярный ингредиент итальянской кухни и самый уникальный ингредиент нашей местной национальной кухни. Так что поехали, не переключайтесь. И получается, вот все же тесто умеете готовить. После этого начинаем смешивать для того, чтобы у нас получилось тесто. В том случае, если у вас воды получилось меньше, можно дополнительно добавить воду. Забыл сказать, муку, прежде чем взвешивать, нужно пропустить через сито, чтобы не было вот таких больших комочков. У нас тесто еще твердое, еще добавим немного воды. Фасоль, сладкая фасоль, она будет начинкой. В том случае, если много воды налили, можно немного добавить снова муки. Вот что такое муки. Вот у нас тесто, получается, начинает получаться. Тесто должно быть не слишком липким и не слишком твердым. Вот у нас тесто получается готово. Вот все можете посмотреть. Из вот этого теста мы, получается, будем отделять по 20 граммов. Когда будет фасольная паста участвовать, вот у нас, получается, есть фасольная паста. Мы будем сейчас делить фасольную пасту 15 граммов, тесто 20 граммов. Давайте на две группы разделимся. Одна группа будет взвешивать тесто, другая фасольную пасту. Нужно вот обязательно фасольную пасту сделать круглой. Вот берем, получается, тесто, отмеряем примерно 20 граммов. Ну, плюс-минус 1 грамм. Тоже делаем круглым и потом растягиваем. Растягиваем так, чтобы середина была немного потолще. Почему? Потому что когда мы будем заворачивать, вот эти части, они будут толще, и в итоге получится равномерно. Да, можете сами уже раскатывать. Вот растянули, да, получается, до нужных размеров. После этого берем фасольную пасту, ложим в середину и, получается, тесто начинаем вот так растягивать и закрывать. Да, после того, как закрыли, получается, мы придаем вот круглую форму. Это японская сладость манджу. Вот у нас получилась форма. Мы до этого, получается, готовим пищевую бумагу и можем вот на нее ставить. После этого мы, получается, положим на тысячницу и будем готовить 10 минут. Пожалуйста. У японцев она очень развита, культура потребления фасоли, и из одной фасоли там делается очень много разновидностей продукции, только из одной фасоли. И мы хотим вот эту культуру перенять, тоже попробовать вот изготовить манджу. Также есть другие сладости, анко, это получается фасоль сама в форме плюс сахар, чтобы он не испортился.
А это такая же фасоль, как у нас в магазине? Да, обычная фасоль. Просто это какая-то разновидность фасоли, которая по вкусу. Нет, есть разные разновидности вообще фасоли, но в основном используется вот белая фасоль, лопатка, да. Мунун дам аябай таттуу экен. Бул жакта даярдарын даамдап көрдүк. Биринчи жолу даамдап атасызбы? Биринчи жолу. Ореховый пастаны даамдап көргөнбүз. Бул фасолевый пастаны биринчи жолу. Сонун экенби? Жакшы. Жаңы нерсени үйрөнүш үчүн мастер-класс аябай кызыктуу болуп атат. Муну үйдөн жасаса болот, а мунусун жасап көрбөгөн экенбиз. Пастасын. Фасолю пастаны үйдөн жасап көрсө болот экенби? Болот деп айттык. И банкасынан сатып алып, ошону кайнатса, мындай каттуу абалга келет экен. Өзүң эле алып кайнатсаңбы? Ооба. Бирок азыр дагы сураш керек, толугураак информация алыш үчүн. Анан бул 10 минут кайнатылса, уже мантыга асканда салып 10 минут кайнатылат экен, анан уже даяр болот. Начинаем вот складывать. Обязательно складываем не близко друг к другу, так как они разбухают и прилипнут. Оставляем пространство немного. Можно без бумажки, она просто прилипнет. А если, как мы обычно делаем, смазываем маслом? С маслом оно тоже, скорее всего, может прилипнуть. Потому что с бумажкой, потому что... Да, с бумажкой можно будет оторвать потом бумажку. А это специальная бумажка, да? Да, это специальная Пищевая, бумажка, да, пергамент. А тряпочку зачем? Тряпочку, чтобы вода сюда не стекала, не попадала. Даем вариться 10-15 минут. 10-15 минут. Аласты негизи бул фасолду өндүрүп жүргөнүбүзгө көп эл болду, бирок тамак жасашты биринчи жолу көрүп атабыз да. Буга чейин салаттарды деле жасап жүрчүк. Эми ушундай камыр менен фасолдун пастаны аралаштырып жасаганы бул биринчи жолу болуп атат. Компоста сыяктуу нерсе болуп турбайбы? Ооба, бул ошондой таттуу экен өзү дагы. Желательно середину, да, толсто оставлять. Биздин бөбөктөргө жакшы тамак болгондой экен, э? Ооба. Бөбөктөргө жана конокторго бир өзгөчө тамак болчудай экен да. Азыр көрөбүз чогуу бышканда. Бирок жаза алышы сиз оюңуз боюнча оңой экенби? Оңой эле экен. Көп деле анчалык нерсе кошулбайт экен, бүт бара эле үйдө колдонуп жүргөн эле нерселер экен. Фасоль пастаны жасап көргөн жокпуз, бирок айтылышына караганда жеңил эле окшойт. Анткени 4-5 сааттын ичинде даяр болот экен. Муну көбүрөөк кайнатыш керек экен, чтобы өзүнө келиш үчүн. Паста она готовится очень просто. Берется белая паста, замачивается на сутки в воде. После этого эту пасту мы варим. Варим где-то несколько часов, бывает то, что 3-4 часа, пока сама фасоль она не станет очень мягкой. После того, как она становится мягкой, мы ее, получается, сдавливаем, превращаем в пюре. После того, как мы получаем пюре, мы добавляем сахар, соответственно, и размешивая, получается у нас как вот такая масса сладкая. И это получится сладкая фасольная паста. Сама заготовка, она занимает минимум 2 дня, так как нужно замочить в воде, после этого варить 3-4 часа, добавить сахар. Если у вас достаточно времени, вы можете попробовать приготовить. Очень просто. Или если для вас легче вариант, вы можете сразу же приобрести готовую фасольную пасту. Сейчас она в Таласе очень популярна, продается. Сколько стоит? Здесь она стоит 100 сомов, в Таласе, по-моему, она стоит немного дешевле. Ичмем кон алдында. Кандай экен? Сонун экен.
Дам эмнени элестетет? Фасоль дамын атабы? Дамланган жок. Такыр дамданган жокпу? Все уже 15 минут прошло, мы, получается, открываем. Давайте вместе посмотрим. Ох, одна перевернулась. Сейчас ее вернем. Да? Попробуйте, вы измените свое мнение. Так, кто первый, кто будет пробовать? Как на вкус? Кто-то мощный. How does it taste? Do you like? Фасоль там чувствуется, нет? Чувствуется, да. Фасоль чувствуется? Да. Камерада ошондой го. Чексеткене. Мочото, Повидла. Повидло? Ооба. Повидло эмне жазылган? Фасолдон жасалган тетиги эмекен болжат экен. Ушундай фасолдун ичин жебейт, эмесин жебейт аралашылмасын. Ошондой экен да. Ошонун ичинде жасалып. где атабы? Мен бул жерден бир кусогун алып жүрдүм. Сен целыйын алып. Целыйын алып жеп көрөчү. Акчыл экен, бирок камыры кәдімгіден чала ушкан сыяктуу го. Эмекен. Муну толук пышырса болбойбу? Камыры чала бышып калыптыр дейт го. Же өзү ушундай бышабы? Өзі ушундай башап, өзі ушундай башап. Чала ушкан сыяктуу экен, мындай. Жоқ, Ком. камыр өзі. Кам. Камырдай фасолдон бу. Жоқ, камырдан. Кадимки эле унбу. Ооба, жөнөкөй эле ол. Бирок чийик сыяктуу ичи көппөй. Бу кандай? Эмнеге мынчалык толстый эме кылып жасадыңар? Бұл неме сода кошулган үчүн ана набухать этти да. Амен. Сахарды? Ооба. Үйдөн жасап жесе болот экен чеке. Неге болду? Жасап жесе болот экен, бирок бул камыры кандайдыр калыңыраак анан эмекен. Кам деп койчу да. Өтө чиркирек. Thank you. Приятный вкус, абрикосовый компот, как у бабушки. Такой домашний, натуральный, да. Ну, обычно мы такую продукцию не видим, да? В магазинах нет, конечно. Ну, сложно, наверное, такое, потому что, ну, все же знаете, стараются в основном использовать какие-то синтетические, то же самое, там, нектары вот эти, концентрированные для соков. А вот это вот натуральное. 125 сомов? Ну да. Ну, как 2-литровый сок разбавленный, то лучше вот такой вот концентрированный, но натуральный. Өрік құрып тұрбайбы? Өрік құрып. Баткенден өрік құрып. Баткенден өрік құрып. Баткенде барып тартқан өрік құрытту. Ушинтип дагы чыгарса болот экен. Неге чурчхеланы өзүн алдыңар?
уникалдуу өзүбүздүн продукциябызды жасасак ойлоп тапсак деп эле. Биздин ошол негизи бул биринчиден тиги башка мамлекетте ошо Грузияда чучкала деп аталат эмеспи? Себеп дегенде ошо чучкаланы элдин баары көбүрөөк билет да. Ошол себептен биз чучкала деп алганбыз да. Биринчиден ошондой. Анан кийин уже элге жайылгандан кийин биз ойлодук да, эмне үчүн биз ошол Грузиянын рецептин колдонуп атабыз, болгондо атын грузинский деп аташыбыз керек. Антип эле биз ошонун атын алмаштыралы, өзүбүздүн продукциянын атын коелу деген максатта биз атын алмаштырып атабыз да. Ичиндеги тиги биздин местный ресурстан колдонуп, ингредиенттери ошол биздин региондун ингредиенттерин кошуп Эки жаңгактар таласта өсөбү. Таласта өсөт. Биздин өзүбүздүн региондо өскөт. Ошол жерден эле алып колдонобуз. Бизде таласта өзү алма көп эмеспи? Ошонун согунан алманы согун сыгып, жаңгакты эме кошуп, ошону менен кургатып атабыз да. Бул жерден азыр биз 70тен коюп атабыз. Анткени регион менен борбордун эмеси баасы арпашка да. Мисалы бул жакта элдер көбүрөөк болот. Региондо биз 40 сомго коебуз магазинге. Бирок ошол эле малды алып кетишет мындай. Турбайт көп. Ошол эле малды алып кетишет. Кызбыты жакшы. Надеюсь, вам сегодня было интересно. Новые вкусовые впечатления, новые рецепты, новые блюда. А я с вами прощаюсь. Увидимся совсем скоро. Не забывайте подписаться на наши страницы в социальных сетях и на наш канал в YouTube. Давайте, пока-пока.